Ben le, Cymgeisydd Ceredigion Preseli dros Plaid Cymru. Yn gyntaf oll, beth sydd gyda chi a Plaid Cymru i gynnig i etholwyr Ceredigion Preseli? Wel, yn bersonol, mae gen i'r brofiad o wasanaethu pobl Ceredigion ers rhyw 7 mlynedd bellach. A o wneud hynny, nid yn unig dwi wedi cael y cyfle i helpu gymaint o gymunedau a dwi wedi deall yn union beth yw i fel i fyw yng nghefen gwlad Ceredigion, ond hefyd gwneud cysylltiadau lan yn San Steffan i sicrhau pan bod na bryderon neu pan bod na achosion bod modd cael sylw teilwng a ffrydlon uwch achosion nhw a sicrhau bod ganddyn nhw llais effeithiol yn San Steffan. Ac wedyn o ran Plaid Cymru, wrth gwrs, i ni yn ffodus iawn o fod yn gallu dweud yn bod ni'n cynrychioli nifer o ardaloedd gwledig ar draws Cymru. A felly yn San Steffan, i ni yn blaid fydd yn cadw cefen gwlad a chymunedau fel rhai Ceredigion Preseli ar flaen ein meddyliau ni ar bob amser. Yn amlwg, wedi'ch ethol ddwywaith o'r blaen fel aelod seneddol dros Ceredigion, ond petai'ch chi'n adael i'ch sedd y tro hwn, be fyddai'ch addewidion chi i etholaeth newydd Ceredigion Preseli? Y blaenoriaeth benna yw sicrhau fwy o fuddsoddiad i'n hardal ni. Fwy o arian a gyllid ein gwasanaethau cyhoeddus ni, megis y gwasanaeth iechyd, addysg a hefyd gwasanaethau cynghorau lleol. Ond hefyd, denu fwy o fuddsoddiad busnes hefyd i'r ardal, oherwydd i ni wedi gweld ers tro byd yn economi ni yn cael un anodd iawn i greu ystod eang o gyfleoedd i'n pobl ifanc. Fydd hefyd yn caniatáu iddyn nhw aros yma neu ddychwelyd ar ôl mynd i llefydd eraill ar draws y wlad. A mae mor bwysig sicrhau hynny ar gyfer dyfodol rwy hyfyw i'n hardal ni. A gwneud hynny oll wrth gwrs tra'n amddiffyn a diogelu y diwydiannau hynny sydd gyda ni yma yn barod fel y sector amaethyddol ac lawr yn Abergwaun wrth gwrs dyfodol y porthladd. Mae nifer yn beirniadu Cyngor Sir Ceredigion a chynghorwyr Plaid Cymru sydd yn mwyafrif yn y siambr hwnnw. Mae hyn yn siŵr o gael effaith ar eich cefnogaeth y tro hwn. Wi'n mwyn siŵr am beth hynny, mae pobl yn gweld bod etholiad cyffredinol yn cwestiwn hollol wahanol i'r un y Cyngor Sir. Ar diwedd y dydd, chi'n ethol rwy'n fan hyn, eich bod y llais chi yn San Steffan. Dyw e ddim i wneud gyda'r Cyngor Sir. A hefyd fyddwn ni yn gweud, mae cynghorau Sir ar draws y wlad yn amoblogedd. Nid jyst Cyngor Sir Ceredigion sy'n amoblogedd, credwch chi fi. A mae hynny i gyd yn anffodus yn waddol o 15 mlynedd o doriadau ac tynnu nôl ar eu cyllid nhw, sydd yn golygu nawr bod nifer ohonyn nhw'n goffod ystyried penderfyniadau nad i nhw fel cynghorwyr annibynnol moyn i greid, ond i bod nhw'n cael ei gorfodi oherwydd y cyfyngder a'r cynni ariannol. Mae etholaeth Ceredigion Preseli yn etholaeth wledig ac wynebu'r sefyllfa'r gyfyngus o bobl ifanc yn ymfudo o'r ardal. Sut a beth fyddech chi'n ei wneud i gadw'r ieuenctid hyn yn yr ardal? Mae yna ddau brif beth bydd angen sylw a sylw ffrydlon ar hynny. Yr un gyntaf yw tai a sicrhau bod na cartrefi fforddiadwy i'n bobl ifanc ni. Mae e wedi dod yn ffaith erbyn hyn bod prisiau tai yn lleol yn ogystal â costau rent wedi mynd tu hwnt i'r afel rhan fwyaf bobl a mae nifer fawr o bobl ifanc unau'n goffod symud i llefydd arall o'r wlad neu yn wir yn aros gyda'i rhieni llawer hŷn na beth fydde falle cenedlaethau yn y gorffennol yn ei gwneud. Yr peth fwyaf gyda hynny, wrth gwrs, yw sicrhau bod ni'n adeiladu fwy o tai. A mae hwnna'n rhywbeth fi'n credu mae Plaid Cymru y polisi dda o ganiatáu fwy o'r sector gyhoeddus, neu'r cynghorau, i adeiladu tai. A wedyn, i cyflwyno polisiau o ran local lettings, maen nhw'n galw fe, fel bod pobl lleol wedyn yn cael y cyfle i fynd ar gyfer y tai hyn. Wedyn, wrth gwrs, ochr arall y ginog i sicrhau digon o swyddi a ystod ehangach o'r faodd i ni yng nghefen gwlad. Fel o'n i'n sôn gynnau, mae rhaid diogelu y diwydiannau sydd gyda ni fel un eisoes, a methdyddiaeth yn un bwysig ofnadw, y porthladd lawr yn Abergwaun, ond hefyd y prifysgolion ni, hefyd. Ond, a'ch ben hynny, mae'r dyfodiad gweithio gytre neu'r gweithio hybrid yma yn cynnig cyfle i ni, ac hyd efo gyda ni cysylltiad band-eang ddigonol, mae llawer fwy o gwmnioedd nawr yn edrych ar cefen gwlad i lleoli i swyddfeydd nhw. A mae hynny'n gallu cynnig cyfle eitha cyffroes i'n pobl ifanc ni. Ni wedi gweld e'n ddiweddar lawr yn Llandysil a'r cwmni Dyluniaeth yn dod adleoli o Lunden a creu dros 20 o swyddi yn y Ffrind Teifi. Mae hwnnw'n rhywbeth sy'n ei gweld yn cael ei adlewyrchu ar draws yr etholaeth newydd yma, fel bod e'n cynnig hyd yn fwy o gyfleoedd swyddi a hefyd rhai cyfleoedd felly annisgwl. A tan yn ddiweddar, mae Plaid Cymru wedi bod yn cydweithio â Llywodraeth Lafur Cymru ym Mae Caerdydd, a gyda Plaid Cymru'n disgrifio ei hun fel llais y Cymru gwledig. Ond nid oes bai ar Plaid Cymru am chwarae rhan yn y cynllun ffermio cynaliadwy, a sut i chi am gefnogi ffermwyr eich etholaeth a roi llais i'r Cymru gwledig yma yng Ngheredigion Preseli?
Wel, yn anffodus, dwi ddim yn cytuno efo hynny, oherwydd, wrth gwrs, mae yna mwyafrif gan y Lywodraeth yng Nghaerdydd. Felly, fel ni'n wedi gweld yn ddiweddar pan oedd Plaid Cymru cydweithio â cydwadwyr i fynd yn erbyn y cynllun ffermio cynaladwy, fe lwyddodd y Llywodraeth i ennill y dydd oherwydd bod gyda nhw'r niferodd. Mi o'n i'n feirniadol, wrth gwrs, o'r cytundeb, a wedi gweud hynny ar lafar am sawl rheswm, bod nawr bod ni allan o'r cytundeb, bod fwy o rhyddid gyda ni fod yn llawer fwy heriol o'r Llywodraeth. Ond yn y pen draw, mae rhaid i ni gydnabod yn anffodus, mae gan y Llywodraeth fwyafrif lawr yn Caerdydd, ac felly yr hyn mae rhaid i ni wneud fel Plaid yn y Senedd yw sicrhau bod na fwy o herio, fwy o sgwtineiddio yn digwydd. O ran beth mae'r aelod seneddol San Steffan yn gallu wneud, mae rhaid ni diogelu buddiannau sector cefen gwlad, sector ymwethyddol o'r ffactorau allanol hynny. Cytundebau masnach enghraifft. Sicrhau nad yw ffermwyr ni'n goffo cystadlu gyda mewnforion o wledydd sydd yn cynhyrchu bwyd neu yn defnyddio prosesau fydde ddim yn cael eu caniatáu i'r wlad hyn, a dweud y gwir. Mae rhai cael y level playing field fydden nhw'n gweud yn Saesneg. Mae hynny'n peth mawr. A'r peth arall, wrth gwrs, mae gan aelod seneddol San Steffan y cyfle i ddylanwadu yw y cyflenwi bwyd. A'n enwedig y ffordd yma'r archfarchnadodd a'r cwmnioedd mawr hynny yn trin yn ffermwyr ni. Mae wedi bod yn hen stori erbyn hyn nad yw ffermwyr ac cynhyrchwyr yn cael chwarae teg ar y cwmnioedd mawr yma, a bydde modd trwy rheoleiddio sicrhau lawer fwy o degwch iddyn nhw yn yr cyflenwad bwyd. Ar nodyn hynny, Ben Lake, diolch yn fawr iawn.